Podignut ću svoje oči k brdima, odakle dolazi pomoć moja. Pomoć moja dolazi od Gospoda, koji je načinio nebo i zemlju. On neće dopustiti nozi tvojoj da poklekne. Onaj koji te čuva neće drijemati. Gle, onaj koji čuva Izraela niti će drijemati, niti spavati. Gospod je tvoj čuvar, Gospod je sjena tvoja s tvoje desne ruke. Sunce te neće udariti danju, niti mjesec noću. Gospod će te očuvati od svakoga zla. On će očuvati dušu tvoju. Gospod će očuvati tvoj izlazak i ulazak od sada i za sva vremena.